Banyak pertanyaan yang muncul Ustaz, bagaimana tata cara pelaksanaan puasa di bulan syawal? Bolehkah digabung dengan mengkobo puasa yang ditinggalkan? Apakah dipisah waktunya? Mana yang didahulukan? Kobo dulu kemudian puasa sunnah? Atau puasa sunnah dulu baru mengkobo? Maka jika kita jabarkan kalam-kalam para ulama kita Ada tiga pendapat di dalamnya Apa itu? Yang pertama الحمد لله الحمد لله الكريم الوهاب هازم الاحزاب ومنسئ السحاب ومرسل الحباب ومنزل الكتاب في حوادث مختلفة الاسباب وانزله مفرق النجوم واودعه احكاما وعلوما وصراطا مستقيما وبحمده الذي قيوم السماوات والارض مدبر الخلائق اجمعين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعيه وواضحات البراهين اشهد ان لا اله الا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، اللهم صلِّ وسلِّم على هذا النبي الكريم، وعلى آله وأصحابه أجمعين، فيا عباد الله، إني أُوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، اتقوا الله، اتقوا الله حقَّ تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، اسمعوا، اسمعوا قول الله تعالى في كتابه العظيم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم "يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ" صدق الله العظيم Mashruh Muslimin jamaah Jumaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Setelah kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa taala dan bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatib akan menyampaikan urayan khutbah dengan judul apa yang kita lakukan setelah Ramadhan pergi meninggalkan. Mashruh Muslimin jamaah Jumaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Banyak orang yang berduka cita Karena telah meninggalkan bulan suci Ramadhan Hatinya gelisah Hatinya sedih Karena bulan yang penuh dengan ampunan Bulan yang penuh dengan khasais kerinduan Maka telah resmi meninggalkannya beberapa hari yang lalu Tapi banyak yang bersuka cita Karena hari kemenangan yang dianggap telah datang dan perjuangan satu bulan menahan hawa nafsu telah selesai dia lakukan maka ingat pertanyaan berikutnya adalah fama ba'daha apa yang kita lakukan setelah Ramadan pergi meninggalkan kita banyak orang kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah kalah dengan seekor burung kalau seandainya seekor burung kita ambil katakanlah di bawah jembatan Limpapeh kota Bukit Tinggi banyak burung-burung berterbangan burung merpati ambil satu ekor burung merpati itu kemudian ikat kakinya dengan karet dan ikat sayapnya dengan tali letakkan dalam kardus indomie berapa lama? tujuh hari saja kita letakkan dalam kardus itu kita berikan makan beras di waktu pagi dan di waktu petang Maka nanti di hari yang ke-8 Lepaskan ikatan sayapnya Lepaskan ikatan kakinya Biarkan dia jauh terbang Sejauh mata memandang Di pagi hari Maka nanti di waktu sore Dia akan kembali ke dalam kardus indomie tersebut Mengapa? Karena dia tahu di mana rumahnya Dia tahu di mana dia dibina Dia tahu di mana dia digembleng Berapa lama? 7 hari saja Sedangkan umat Islam Para uqala Orang-orang yang berakal Orang-orang yang memiliki hati nurani Orang-orang yang mengatakan cinta kepada Allah dan Rasulnya Dibina di dalam masjid 30 hari tarawih di masjid Kemudian i'tikaf 10 malam terakhir di masjid Baca Quran di masjid Buka bersama di masjid Berapa lama? Syahrun wahid 1 bulan Tapi ketika Ramadan pergi meninggalkannya Tahu dia lagi di mana dia dibina selama satu bulan penuh di bulan suci Ramadhan. Maka ketika takbiran dia paling semangat bertakbir, jangankan dia tidak kenal dengan masjid. Yang lucunya adalah di pagi hari satu Syawal dia datang ke lapangan, dia datang ke masjid solat Eidul Fitri. Pagi hari satu Syawal, ketika selesai dia solat Eid pulang kembali dia ke rumah. Seperti biasa Mujamalah dengan tetangganya Basa-basi bersalamat Mengucapkan Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal Tapi ingat Ketika siangnya Azan zuhur berkumandang Allahu Akbar Allahu Akbar Tak datang dia ke masjid Pagi dia menangis kepada Allah Dalam khutbah khatib Yang menyentuh hati Tapi siang hari dia tinggalkan masjid Apa kemenangan yang kita raih kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Maka langkah awal yang harus kita lakukan adalah Semakin dekatkan hati kita dengan masjid Walaupun Ramadan telah pergi meninggalkan Kalau kita hanya ke masjid di bulan Ramadan saja Jangankan kita Preman saja yang tak pernah ke masjid Yang tak pernah membaca Quran Ketika di bulan Ramadan dia datang pergi solat tarawih berjamaah Quran tak pernah dia lakukan di luar Ramadan. Di bulan Ramadan dia rajin baca Quran. Kalau patokan kesolehan hanya di bulan Ramadan saja, maka banyak orang-orang yang di luar Ramadan tak solat, tapi di dalam Ramadan dia datang ke masjid. Maka wajar dalam ayat Al-Quran Al-Baqarah 183. Semua kita hafal. Banyak ustaz yang mengulang-ulang setiap malam Ramadan. Yang telah khatib bacakan di awal khutbah tadi. Apa di ujung kalimatnya? Allah mengatakan la'allakum tattaqun ujung ayat yang mewajibkan kita puasa Ramadan di ujung ayatnya Allah mengatakan la'allakum tattaqun agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa banyak kesalahfahaman adalah menganggap takwa itu diraih di bulan Ramadan padahal tidak la'allakum tattaqun tattaqun itu kalau kita kaji dari ilmu sorof Bahasa Arab Tatakun itu maknanya adalah Fi'lul mudari' Kalau kita bawakan ke bahasa Inggris Maknanya adalah Present tense Kata kerja yang memiliki tiga makna Hari ini Kemudian besok Kemudian nanti future di masa depan La'allakum tatakun kalian bertakwa bukan hanya di bulan ini saja kata Allah bukan hanya present bukan hanya hari ini di bulan Ramadan bukan hanya di bulan Syawal saja tapi melainkan di bulan-bulan yang akan datang athar dampak ketakwaan tetap membekas di hati kita jadi kalau bertakwa patokan hanya di bulan Ramadan semua kita bertakwa maka takwa yang hakiki adalah takwa yang tetap tampak secara jelas kapan itu? Setelah Ramadan pergi meninggalkannya, lisannya tetap basah dalam membaca ayat suci Al-Quran. Jika di bulan Ramadan dia biasakan odoj, one day one juice, satu hari satu juz maka ketika Ramadan telah pergi mungkin satu hari dua juz satu hari satu setengah juz minimal ketakwaan yang telah dia bentuk di bulan Ramadan tetap dia pertahankan meskipun Ramadan telah pergi meninggalkannya Masyarakat muslimin Jamaat jum'ah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian berikutnya adalah Ada satu amalan yang kita kejar ketika Ramadan telah meninggalkan kita Apa itu? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Man sama ramadana Barang siapa yang mengerjakan puasa Ramadan Thumma atba'ahu sitan min syawal Kemudian dia genapkan Dia tambah dia sertakan puasa enam hari di bulan syawal kana kasiyami maka dia mendapatkan pahala seperti satu tahun full berpuasa kepada Allah siapa yang mengerjakan puasa Ramadan kemudian dia genapkan dengan puasa enam di bulan syawal maka dia mendapatkan pahala seperti berpuasa selama satu tahun maka kerjakan itu kaum muslimin dan kaum muslimat mungkin yang hadir di masjid yang mulia ini banyak pertanyaan yang muncul Ustaz, bagaimana tata cara pelaksanaan puasa di bulan syawal? Bolehkah digabung dengan mengkobo puasa yang ditinggalkan? Apakah dipisah waktunya? Mana yang didahulukan? Kobo dulu kemudian puasa sunnah? Atau puasa sunnah dulu baru mengkobo? Maka jika kita jabarkan kalam-kalam para ulama kita Ada tiga pendapat di dalamnya Apa itu? Yang pertama pendapat yang banyak disepakati para ulama jelas takdimul qada anil sitti min syawal mendahulukan puasa qada bayar hutang terlebih dahulu dibandingkan kita mengerjakan puasa enam di bulan syawal ini pendapat yang pertama pendapat yang paling bagus yang paling sunnah apa itu? kerjakan qada bayar hutang kita terlebih dahulu setelah itu baru puasa enam di bulan syawal pendapat yang pertama. Sedangkan pendapat yang kedua, boleh puasa enam dikerjakan terlebih dahulu, setelah itu baru kita kerjakan puasa qadha nanti di bulan-bulan berikutnya. Mengapa? Karena puasa Ramadan sudah kita kerjakan kemudian ada hutang kita mungkin karena sakit melakukan perjalanan dan lain sebagainya maka diperbolehkan kita kerjakan puasa enam terlebih dahulu kenapa demikian? karena puasa enam waktunya muqayyad waktunya terbatas sedangkan mengkodoh waktunya puasa waktunya luas mulai dari bulan syawal nanti bulan zulqa'dah bulan zulhijjah sampai bulan syaban boleh kita mengkodoh membayar hutang puasa kita maka diperbolehkan kita puasa enam dulu setelah itu baru kita mengkodoh hutang puasa kita tapi ingat ada taklik komentar yang disampaikan para ulama apa itu? boleh mengerjakan puasa enam terlebih dahulu bagi orang-orang yang meninggalkan puasa hanya karena uzur syar'i saja. Apa contohnya? Mungkin dia memiliki hutang puasa disebabkan karena di bulan Ramadan dia sakit. Mungkin karena dia melakukan perjalanan jauh. Mungkin karena dia hamil, menyusui, melahirkan dan sebagainya. Tapi ingat, siapa yang meninggalkan puasa karena sengaja, Bighairi uzrin syar'i Tanpa uzur yang jelas Orang berpuasa dia makan dengan sengaja Orang berpuasa dia merokok bebas-bebas saja Maka tak boleh dia puasa enam terlebih dahulu Bayar hutang itu terlebih dahulu Maka Bayar hutang kita Silakan puasa enam di bulan syawal mana yang kita dahulukan Jika tak ada puasa yang ditinggalkan Kerana sengaja Boleh kita kerjakan puasa enam terlebih dahulu Dan ada pun pendapat yang ketiga Apa pendapat yang ketiga Diperbolehkan Menggabungkan Puasa Qadha Dan puasa Syawal Dalam satu hari tapi ada dua pendapat ulama di dalamnya dalam madhab Imam Syafi'i. Pendapat yang pertama Imam Romli mengatakan bahawa boleh dia dalam satu hari hanya diperbolehkan niatnya satu saja yaitu niatnya qada ketika dia niatkan qada di bulan syawal otomatis puasa sunnah dia dapat pahalanya otomatis ini pendapat yang pertama sedangkan pendapat yang kedua pendapat dari Imam Ibn Hajar Al-Haytami apa pendapat beliau diperbolehkan mengqada dan mengerjakan puasa sunnah syawal dalam satu hari dan kita dapatkan kedua pahalanya jika kita niatkan keduanya secara bersamaan sengaja aku puasa qada sekaligus puasa sunnah syawal dalam satu hari kita mendapatkan dua pahalanya hutang terbayar dan puasa sunnah kita dapatkan pahalanya ini pendapat yang kedua sedangkan pendapat yang ketiga tidak boleh menggabungkan puasa qada dan syawal dalam satu hari kenapa demikian karena puasa enam di bulan syawal adalah puasa independen yang berdiri sendiri tak bisa digabungkan dengan puasa yang lain maka apa yang harus kita lakukan ustaz al khuruj minal khilafi mustahab meninggalkan perbedaan pendapat diutamakan kata ulama maka pendapat yang lil ihtiyat untuk kehati-hatian pendapat yang paling baik kita ambil adalah pisahkan keduanya qadha qadha saja syawal syawal saja yang mau puasa sunnah, silakan dahulukan puasa sunnah, nanti kita khususkan ketika selesai syawal baru kita qadha puasa-puasa kita yang telah berlalu maka ingat kaum muslimin jamaah jum'ah yang dimuliakan oleh Allah yang penting satu hal kerjakan puasa 6 di bulan syawal Agar kita mendapatkan pahala Seperti berpuasa satu tahun suntuk Bayangkan Hanya 36 hari saja kita berpuasa Mendapatkan pahala seperti 360 hari kita berpuasa Masyurul muslimin Jamah jumlah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian terakhir yang ingin kami sampaikan adalah Idul Fitri kita memberikan zakat batas akhir waktunya sebelum khatib naik ke atas mimbar. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Fardhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nabi mewajibkan kita zakat al-fitri, zakat fitrah. Apa gunanya? tu rotan li shaimin sebagai penyucian hati diri bagi orang-orang yang berpuasa wa tu'amatan lil masakin dan untuk makanan orang-orang miskin maka dua hikmah yang kita dapat setelah kita mengeluarkan zakat fardhu ain yang diwajibkan setiap jiwa tujuannya penyucian hati kita maka setelah ramadan meninggalkan kita pertahankan kebersihan hati kita pertahankan bagaimana kita menata hati kita kita bersihkan jiwa kita kalau di bulan Ramadan kita takut mengunjingkan orang karena nabi mengatakan kam min shaimin so laisa lahu min siyami illa al-ju'a betapa banyak orang-orang yang berpuasa tak dapat pahala apapun dari puasanya hanya haus dan lapar saja bagi siapa orang yang berpuasa tapi lisannya ikut menggunjingkan saudaranya, orang yang berpuasa tapi lisannya menyebarkan aib saudaranya, orang yang berpuasa tapi lisannya tetap berdusta. Kita takut di bulan Ramadan berdusta menggunjingkan saudara kita. Maka pertahankan itu meskipun Ramadan telah jauh pergi meninggalkan kita. Jaga lisan kita. Itulah sebabnya Nabi mengatakan, "Al-muslimu Muslim yang baik itu adalah man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Barang siapa yang kaum muslimin di sekitarnya selamat dari lisannya dan tangannya. Lisannya tak pernah menyakiti saudaranya, hatinya tak pernah dongkol kepada saudaranya, tak pernah menghancurkan kehidupan saudaranya. Jika itu telah kita lakukan kaum muslimin jamaah jum'ah ini muliakan oleh Allah, insyaallah kita mendapatkan seperti harapan banyak kaum muslimin kaum muslimat apa itu kayaumin waladatna ummahatuna kita menjadi seperti bayi-bayi -bay yang pertama kali dilahirkan oleh ibunda kita suci tanpa noda dan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala itulah buah zamarah hasil dari puasa yang kita kerjakan apa itu man soma ramadhana barang siapa yang mengerjakan puasa Ramadan dalam hadis yang lain man qama ramadhana siapa yang menghidupkan qiyamul lail di bulan Ramadan kita sudah kerjakan puasa kita sudah kerjakan qiyamul lail imanan wahtisaban dengan penuh keimanan pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala Gufir Allahumma takadha maka Allah ampuni semua dosa-dosanya yang telah berlalu apa hasilnya ketika kita dilahirkan oleh ibunda kita tanpa membawa satu pun dosa maka setelah Ramadan meninggalkan kita kita seperti jiwa yang keluar sebagai fitrah tanpa noda itulah tujuan kita bersama mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى اله واصحابه اجمعين فيا عباد الله اني اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اسمعوا، اسمعوا قول الله تعالى في كتابه العظيم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد